Hello vibes song han hala se shu nong nani te ke kwtal video no thwikha khanan video no jajagar hinde jajak khan ke like comment share ro khaire di vibe song no rok screen no gui man khana je tabu bri nai thok ke sasu gui kanya kwtal mutai ha ke na to ka sasu jak fia ba bo na di bini Kaijakma ni bisi din si tu ya ko 9 din se ko fia ba bo 9 din ni pore hen ko no kotok sorwi thwikha Omonai Breni family rock te Besani family rock borok sawo jem borok no nai kai ru hune fia ba nai kai man bisingo bong no pula malai ru wo jajak rimani te borok ko silai mani por se tabu bong no kai ru fia ba omonai ni bekharo ko mungsa sikda dukhun nangma ro tong abu ke bo sai miya bo haike no kaijak pa kya kaijak mani yagolong ke 9 dini pore bo maitam se bena phaya ko nogo fia ba bobini sakno bokoso khaye kotok sorwi thwikha vibe song norok sai jotono mana je olai thangnai maso chini monai aisa tebur ma bobo bini hamjama chalabai hamjak laye meimang kotor khailaye tongkotok chathoke hisakni engei nukung khalanya hene Kaijakma ni fia ba adino no chini amonai aisa bok thwithangmani abojon semano hendeba ei amti hairong no nugui sene besuk se khar su su te wana ma sinjana besuk se boro imang ko pulung khaye wan sulai mani na omonai bure bo amti hanyo bobo besuk se imang ko pulung khaye wan su gui tongnai mani na besaino logi somhene nukung khalanya ni thia sakni hene fia ba sini boro ni kapal birman eba omonai ni da kapal hamya hana kya abani bagai da bobo tini o sangsara yakra thangai nakha omonai bere themani bini nokni borok rok bo social media ro to upload khaika aboni sing to nugui mano o upload khaimani bisingo no bui comment rogo bo bini para kanani eba bini nokni borok rok bo kobang mano comment rok khaika comment khaimani no sing tabu ang nong bai kisa share khayana ang bongni gorok to funo liya comment rok to funo bongni samani rok ngake ahai omonai breni bo umorok bising ko tabu 19 eba 20 rong bisingo nani sawo tei besani ganke 23 rok akorok ta ngake hai hini rok saka umor kasugeni simino kairi marong bagi rok phono bukha rok chamaya ongi rok phono thikena hini salakya sanathakanke o comment rok bo jaya gari no tamni hinke borok to umor chikaya kubreni to aboni bagi bo bukhawo je musungma tongmo rok bo sawi maya kari no buang buphani je musungma bai rok phono ki jagi phono sairongi phono ko shui Kaijakma hende bana abono no bukha jarai ga bak soi maya ngi phono thikja khana amtero phono mano hende ba abono kari bo tebo saka boi je sini omonai breni bini hamjama jala bo tongo fia ba buma bupha song gosia ni bai bono jobotosти ke nayi kairi kani sau fia okok bujodi kupui aboto song saimeya haipono jodi obo kok kupui gange song buma bupha ngai chini bosarong ni bagai tamo kham hanya abo nanya nauno te song jrai umor kasu simi kairi mama abo jaya tamnike jrai rong bukha to kajama jorok slai japon thamano eba tespon nongi mano te nijini basajak te basla rong ni hamjama rong no bujinani nai bai chini ama babu songno bo abono kaisa chini request hede bana te abono kari po te bu comment ro sawo je bini family rok mane chla rong ni nok ni borok buang buang songphono rang rok eba rangsak rok Kaijakma ni dino chen kaisa phono eba nestem kaisa phono riani bagi rok sajaya bukha rok antimi layang naijak rok aboni bagi phono berei kosto eba dukhu rok rijagi phon tong ton mano pising pising amti rok phan ngai man rok khani sawo jodi aborok kuburong tong ke sung to asuk to sa thangya bong nok ni borok borong nalaite fia ba amti herok khaima rok saya te nijini besajak anu kongo bahai kaham kereng tong tong abrong no bisang kam ke jajai khai nayan nango aw sungto ke busaimiya tamo bisini ko kubiro fia ba sing sina monai bereni fola mothangjana tike bo thino yang masingo bisi jo ti tongmaliya
fiaba ayang masingo kaham karing ke haji khuji ga tongma dike sung totna bini bagai shurui eba comment rogo rest in peace RIP rokni silate bayap song te bayap song norok on video no nukui nong ni wan chungma rok tam bagai o sin mane bere bo thanya nangkhana Kaijakma 9 din pore kono nong ni wan chungma nong no bo comment no sadi te bayap song no ano video no chaja khangke like comment share te subscribe ro khana tapok di tamning ke nong ni support nong ni hamari baise ang kujo kaimanai te norok bo ano video no jesek mansak asung no nong ni page o katal video rok nugi manate ke to no hambai.